Oke guys, ini udah kita pasang. Untuk sementara ini ya, gue pakein kain aja, gue lilit karena belum dikencengin banget sampai ke dalam, keras banget. Nanti karena kan kita mau coba dengan DB killer yang lain ya, kombinasi DB killer di leher, DB killer di ujungnya, muffler, dan DB killer kombinasi keduanya. Gue bungkus supaya untuk lebih meyakinkan di sini nanti nggak ada kebocoran. Oke, sekarang kita coba dengerin aja suaranya seperti apa. Nah. Dan ini adalah suara knalpotnya sebelum dipasangin DB killer dimanapun ya guys. Jadi di leher pun nggak ada DB killer, di ujung ini juga ngeplong, suaranya seperti ini. Dan kencang sih suaranya. Ini kita muterin dulu ya. Sekarang mari kita coba rev, tapi kayaknya gue nggak akan berani rev sampai tinggi-tinggi deh, karena berisik nih, takut tetangga pada marah juga. Oke, itu dari tadi gue letakin mic-nya di sini ya. Kira-kira di samping gitu. Dan ini kalau mic-nya ditaruh di dada. Nah, suara terakhir tadi itu yang paling tinggi itu ada sampai ke RPM 11.000 lebih dikit lah, seperti itu. Jadi suaranya ternyata tidak sekencang yang gue bayangin. Dan ini juga ruangannya tertutup ya, tembok atap, jadi suaranya mantul-mantul kenceng. Kalau di jalanan sih pasti suaranya nggak sekenceng ini, dia pasti lebih pelan ya, karena nyebar gitu ya keluar suaranya. Lalu berikutnya kita coba pasangin DB killer yang di ujungnya ini ya guys. Nah, DB killer yang ini ya guys, maksudnya nih yang bawaannya nih di ujungnya, kita coba pasang. Nah oke guys, ini udah dipasangin DB killer yang di ujung, yang di mufflernya ya, bawaannya. Jadi hanya itu aja DB killernya, di sini nggak ada, di sini ngeplong juga. Kita dengerin suaranya seperti apa. Nah ini suara langsamnya, suara standarnya. Suaranya berkurang, lebih halus dari yang sebelumnya. Ini kita coba muter-muter dulu ya. Kita coba ke sini. Lalu sekarang kita coba kita rev. Untuk pertama, posisi mic akan gue taruh di sampingnya knalpot ya, kira-kira seperti ini guys. Lalu kita pindahkan mic-nya ke baju ya, dekat dada sini guys, jadi lebih dekat ke telinga. dB-nya memang turun, tapi suaranya jadi lebih cempreng ya guys, nggak terlalu bulat. Kalau sebelumnya
kencang tapi lebih bulat, lebih ngebas, itu padat. Kalau ini kayaknya prepet-prepet gitu suaranya. Sekarang kita cobain kalau kita pakai DB killer yang honeycomb, yang seperti ini ya. Nah, yang seperti ini DB killernya. Ini ujungnya udah gue bolong-bolongin, gue tambahin. Oke guys, jadi ini sekarang udah dipasangin DB killer yang honeycomb di sini, DB killernya. Lalu kita cobain ya suaranya kayak apa ya. Jadi cuma satu, di ujungnya nggak pakai DB killer lagi. Nah, jadi suara langsamnya kayak gini nih. Kalau cuma pakai satu DB killer yang honeycomb, di ujung sininya kosong, diplong. Ini suara langsamnya ya. Coba kita pindah tempat. Ini coba kita ref aja. Nah, itu tadi suaranya, dan itu di ref juga sama ya, sampai di RPM 11.000. Dan sekarang kita coba kalau ujungnya kita tambahin lagi DB killer yang bawaannya yang seperti ini guys. Bawaannya di ujung end cap mufflernya. Kita dengar suaranya seperti apa. Nah, sekarang udah dipasang DB killer bawaannya di ujung. Jadi di sini ada DB killer dan di sini ada yang honeycomb. Kita coba suaranya ya. Nah, langsamnya seperti ini guys. Ini mirip kayak aslinya. Coba pindah tempat ya di belakang. Gue pindah lagi ke samping, mungkin coba kalau mic-nya sedikit dideketin. Lalu kita ref ya, coba ya. Nah, itu di ref guys, sampai RPM di 11.000. Dan suaranya kayak tadi tuh, itu suaranya mirip banget kayak standar. Jadi nggak berisik, dan sepertinya sih seharusnya aman dari polisi ya. Jadi kalau kalian mau tampilan knalpot yang racing tapi suaranya normal, ya kemungkinan bisa dua gini guys, pakai DB killer bawaan dari knalpotnya, lalu pakai DB killer juga yang ada di leher. Oke, so sekian dulu video sharing gue dari knalpot lokal smoke muffler dengan suaranya ditambahin DB killer di ujungnya dan DB killer di leher. Sebelumnya juga sorry banget suaranya berisik pas ngetes karena ini di dalam rumah, banyak banget motor-motor yang lewat, motor jalan. Semoga video ini berguna ya buat kalian, terutama yang lagi nyari review knalpot smoke muffler, pengen tahu suaranya kayak apa. Terus pengen tahu juga kalau dipasangin DB killer dan dilepas suaranya seperti apa. Semoga terbantu dengan video ini. Sekali lagi thank you banget buat waktu kalian. Jika kalian ada pertanyaan, tulis komen di bawah, share juga di akun sosial media kalian. Dan jika kalian suka, please klik like video ini. Dan akhir kata, Super Kevin, ciao.